Zaman hayır olsun, saygılı siiredicilär. Hoş buluştuk. Efirdä GRT kanalı, Gagauziya gün-gündän programasının hem dä götürücüsü bän, Polina Barbova. Büün bizdä studiyada bulunêr benim kollegam, Gagauziya radio televizionunun cümnä kompaniyanın jurnalisti Zinaida Kanţer. Zaman hayır olsun, selämneerim seni burada studiyada, Zinaida, hem dä çok saa ol, ani kablettin teklifimi dä katılêrsın büün Gagauziya gün-gündän programasına. Zaman hayır olsun, saygılı siiredicilär, hem zaman hayır olsun benim kollegam Polina Dmitrievna. Saygılı siiredicilär, bir kısa aralıktan sora biz genä buluşacez bu studiyada. Kalın bizimnän. Saygılı siiredicilär, hem dä paalı benim kollegam Zinaida, büünkü körüşmemizdä laf gidecek ana dili hem yazının ilerlemesi için bizimnän Gagauziya radio televizionunun cümnä kompaniyanın uzmannarınnan. 20 yıldan biraz taa zeedä, nicä sän, Zinaida, baaladın kendi yaşamanı jurnalistikaylan, yazêrsın tekstleri iki rus hem gagauz dillerindä. 20 yılın süresindä bizim ana dilimiz, senin bakışına görä, çok mu ilerledi? Şindi söleyecäm, 20 yıl geeri, mayın 25-indä olacek 20 yıl, nicä bän çalışêrım GRT kanalında. İsteerim sölemää, ani geldim GRT kanalına ilk sefer radioya. Açan siz taa radioda çalışardınız, Polina Dmitrievna, onun için benim yolum bu kompaniyada çeketti radiodan. Çünkü çekettim radioda okumaa gagauz avtorların şiirlerini. Siz bana yardım edärdiniz, çünkü canlı yayında da bunu yapmaa. Onun için yavaş-yavaş beendim burasını da koydum neetimä, ani burada işlemää. Te olacek 20 yıl, nicä ofiţial bän burada çalışêrım. Ama diil ofiţial, öncä taa 2-3 yıl burada bulundum. Radiodan çekettim, sora da yavaş-yavaş katıldım televiziona. Da söleyecäm, nicä geldim buraya çalışmaa. Burada gagauz dilindä götürärdilär programmaları, haberleri, ölä dä şindi dä ilerlederlär götürmää, ama yıl-yıldan sade peydalanêr eni programmalar, deyecez, eni musaafirlär peydalanêr, eni kahramannar, programmaların kahramannarı. Onun için gagauz dili yaşar da yaşayacek hem ilerleyecek bütün gagauz televizionumuzda. Elbetki, dooru söledin, Zinaida, getirerim aklına, açan bir 23 yıl geeri bän sizi Komrat devlet universitetindä, söleyecäm, ani buldum, tanıştık sizinnän, işittim, ani pek gözäl gagauz dili. Siz ozaman yazardınız peet gagauz dilindä. Büünkü günnerdä ilerledersin bu peetlerin yazmalarını bizim ana dilimizdä. Sanêrım, ani programanın çeketmesindä pek islää olacek tanıttırasın, tanıştırasın bizim Gagauziyanın yaşayannarını, musaafirlerini bir kendi yaratmannan gagauz dilindä. Şindi söleyecäm, dediniz, şiir yazdım, diil çoktan intervyu verdim Azerbaycan kollegama, angısı yazêr programmaları Skype'tan görä insannarlan türk dünnesindän. Türkiyedän, Türkmenistandan, başka Tacikistandan, başka erlerdän, Kıbrıstan, türk Kıbrıslardan. Annadêr insannar için, angıları çalêrlar, yazêrlar, angıları nesoysa bir zenginnik kendi halkına getirerlär. Deyecäm, demää, ani bän profesional yazıcıyım, diilim, çünkü, nicä deerlär, profesional yazıcılar lääzım taa çok üürenmää, işlemää, var çok yanlışlıklar. Makar ki biz, açan olêr Yazarlar Birlii toplumu, biz okuyêrız kendi şiirlerimizi dä, profesional yazıcılar, angıları yıllar boyunca yazêrlar, onnar bizä dä, deyecez, kendi istemeklerini, bizim yanlışlıklarımızı göstererlär. Çünkü biz dä o yanlışlıkları esaba alêrız da savaşêrız taa islää yazmaa. Onun için demää, ani nesä dä profesional uurunda yok nasıl söleyim, ama, deyecez, ölä sevän insan, angısı sever kendi halkını, kendi dilini, isteerim bir şiir okumaa, Sevda duygusu. İlk serä seni gördüm, semiçka satardın. İlk kerä seni beendim, gözlerin şılardı. Suratın pembäydi, saçların ceviz renktäydi. Ellerin çemrek dönärdi, semiçka verärdi. İstedim bän yaklaşmaa, vakıdı sana sormaa. Utandım bän yaklaşmaa, nesaydı sana sormaa. Göz-gözä dä buluşmaa. Kafamı kırdım düşüneräk, nesoy sana yaklaşayım, nesoy laf sana söleyim. Yarım saat seni siirettim, üzünü aklımda resimnedim. Kaç kerä yanından geçtim, sän beni bakışlan geçirdin. Gözlettim seni, canım, pınara gidersin, serin su alêrsın. Koyacam bir çiçek sana, bularsın, brak bir haber bana. Kopêr canım, acıyêr içim, bil, yarim, ani gecä-gündüz bän düşünerim senin için. Dua ederim, olalım bilä, erlem sän beenärseydin beni, brak pınarın kenarında sevgili bana deyni haberi. Çok saa ol, duygulandım. İsteerim sölemää bizim siiredicilerä hem dä Gagauziyanın yaşayannarına, ani bu peet bir peet Zinaidanın hepsi peetlerin aralarından. Ama ne kadar hepsi onnar onda var yazılı, şindi o kendi açıklayacek. Bän bilmeerim, ne kadar bän şiir annatmam var, çünkü jurnalistika hem dä yazıcılık uuru pek zor birleştirmää. Çünkü peet yazêrsın, açan geler bir fikir sana. Yok nicä demää, ani te sän şindi oturdun da, hadi yazayım bir şiir. Ölä olmêêr. Peet geler, açan, deyecez, bir muza sana geler, da sän alêrsın yazılı, da sän yazêrsın o fikirlär, ani var kafanda. Onun için bitki vakıtlar pek yazmêêrım, çünkü çok işimiz var jurnalistika uurunda, sport, çiftçilik uurunda da. Da taa çok kuvedimi oraya koyêrım. Ama açan fikirimä bir şey geler, alıp yapraa yazêrım da sora, vakıt geçtiynän bir-iki kerä genä okuyêrım da yannışlıklarımı savaşêrım diiştirmää, neredäsä rifmayı uydurtmaa, nesä lafları diiştirmää, ani olsun uygun da biri başkası okuduynan desin, ani bundan da bir şey oldu. Neçin gagauz dilindä yazêrsın? Ani o senin ana dilin mi? Çünkü bilersin, ani biz düşüneriz taa zeedä rus dilindä, ani şindi söleyecäm, ilk şiirimi tutêrım şindi aklımda. İlk şiirimi beşinci klasta yazdım, rus dilindäydi. O şiirim bir çiçek için, angısı büümüştü bayırın üstündä, neredä sade taşlar büüyerlär. Sora, şindi söleyecäm, 10-cu, 11-ci klasta üürenärkän Puşkini, Lermontovı, şindi aklıma tutmayacam, angısının annatmasını bän, poemasını aldıydım da diiştirdiydim rus dilindä onu hemindän kendinä görä. Sora açan başladım universitetä üürenmää, ikinci kursta ilk şiirlerimi çekettiydim yazmaa. Te ikinci kursta, açan gagauz dilini taa derindän universitetä başladık üürenmää, aklımda, ani Afgan için şiirimi Hayatta stendtä tiparlamıştı gagauz kafedrası. Ama yavaş-yavaş birazdan toplandı. Şiirlär dä, annatmalar da te tiparlanêrlar gagauz dergilerindä. Şindi var taa bir büük annatmam. 90-cı yıllar için däduylan babunun yaşaması zor vakıtlarda. Te, nicä dedi Konstantin İvanoviç, bu yakınlarda o da tiparlanacekmış, çünkü o büük annatma, bir 20 sayfadan zeedä. Ölä nesä peçatat ettiynän tiparlayacekmışlar, onu da dedilär, pek meraklıymış. Bilmeerim, okuyucular okuyaceklar, kendi bakışını söleyeceklär. Yok, kendi için, kendinin için söleersin, islää mi, prost mu yazılı, hepsini ne yazêrsın, okuyucular kendileri fikirlerini söleerlär. Ne kadar bütündän tiparlı senin yaratmaların? Saymadım, tiparlı diil çok. Tiparlı diil çok, makar Yazarlar Birlii azaları söleerlär, çıkar bir kendi kiyadını, ama kiyat çıkarmaa deyni ona da lääzım finans, hem dä vakıt, vakıt da yok, onun için inik onu gideriz. Var vakıt, yazêrız. Geler muza, yazêrız, gelmeer, yazmêêrız. 20 yıl çalışmaa deyni bizim ana dilimizi ileretmää, korumaa hem zenginnetmää, bu bir uzun zaman. Zaman uzun, söleyecäm. Biz dilimizi ilerlederiz GRT kanalından. Savaşêrız programları da götürmää, ama en önemli, ani bu dil korunsun aylelerdä. Aylelerdä laf gitmäseydi, yoksaydı, dil dä korunmayacek. Ne kadar da biz ekrandan sölämäsek, göstermäseydik, uşaklarımız lafetmäseydi ana dilimizdä, ileri dil gitmeyecek. Onun için lääzım savaşmaa, uşakları da, savaşêrlar da uşak başçalarında da, okullarda da, gagauz derslerindä dä açık dersleri geçirmää, meraklı oluşları yapmaa. Te gagauz, aprelin 27-sindä nışannayacez gagauz yazının, gagauz dilin yortusunu. Savaşêrız hepsicini yapmaa. Lääzım da savaşalım ki bizim dilimiz, deyecez, kalmasın istoriyada, ama gitsin ileri. Çünkü bizim dedelär onu geçirmişlär. Dedelerimizdä yoktu ne yazı, ne kiyatlar. Onnar aazdan aaza geçirmişlär bizim dili, dili korumuşlar bizim vakıdadan. Biz dä lääzım onu koruyalım da verelim bizim uşaklara, bizim uşaklar da versinnär gelecek evlat boylarına. Çünkü deerlär, yok kana dil, yok halk. Pek dooru söleersin, Zinaida. Ne isteerim sölemää, ani çekanın 27-sindä, açan bakılêr bizim gagauz dilin hem yazının yortusu, o bakılêr maasuz protoiyereyin Mihail Çakirin duuma günündä. Taa bir şey söleyecäm, bir uzun zaman çalışêrsın Gagauziya radio televizionunun cümnä kompaniyasında. Sölesänä, senin bakışına görä, büünkü günnär, zamandaşta ne uurda bizim dilimiz bulunêr? Bizim dilimiz bulunêr, deyecez, o ilerleer, çünkü var insannar, deyecez, ani koyêrlar bütün kuvedini, o insannarın biri, deyecez, Födor İvanıç Zanin. O yaptı bir büük iş, tiparladı, deyecez, sözlüü, kaç tomluk sözlüü toplumunu. Bu bir büük iş. Diil sade Födor İvanıç, başkaları da, deyecez, Çebotar da, başka insannar da, angıları koyêrlar kendi kuvedini, çünkü bizim dilimiz ilerlesin, deyecez, literatura aşırı, literaturamız ilerleder bu dili, yazımız, bizim genç olannarımız da, angıları göstererlär üüsek başarıları olimpiadalarda. Bizdä var küülerdä uşaklar, angıları taa küçüktän başlêêrlar kendi yaratmalarını yazmaa. Onun için biz lääzım, nicä büük, deyecez, insannar, biz, nicä radio, televideniyenin aşırı götüreriz bu programaları, ölä dä büük yaşta ili, deyecez, profesional yazıcılar yardım etsinnär gençlerä, da onnarın entuziazmı, ani onnarda var, o kaybelmesin dä onnar da ileri dooru bu işleri götürsünnär. Deyecez, fakel gibi ileri, fakeli elindä açan olimpik oyunnarında götürerlär, biz dä ölä götürelim, çünkü bizim dilimiz ilerlesin. Çünkü biz unudarsaydık dilimizi, halk ta olmayacek. Okuyêrım, çok halklar için şindiki vakıtta neredä kaldı 200, 300 kişi, var halklar Rusiya başka devletlerindän, ani beş kişi kaldı da orada o beş kişinin içindä üç kişi sayabilir onnarın o dilini. Da onnar savaşêrlar, te bir program siirettim da o insan annadêr, ani biz savaşêrız, te ne bän tutêrım kendi dilimdän aklımda yazmaa. Çünkü biz dä diiliz, deyecez, ömürümüz diil bitkisiz. Onun için makar te o başka dillerdän insannar okudun, deyeceklär, halizdän bölä halk vardı bu devlettä, halizdän mi onnar lafedärdilär ana dil, kendi dilindä. Onun için bizdä dä bu iş olmasın deyni, herbiri lääzım çeketsin kendisindän, unutmasın hem uşaklarını da üüretsin ana dilinä. Makar bu zor bir proţes. Ama büünkü günnär hepsi var, Zinaida, üürenmää deyni hem dä bilmää kendi ana dilini, sade lääzım olsun haves. Bakarak 20 yıl geeri, 30 yıl geeri, açan biz geldik, bişey yoktu. Sade vardı bir "Ana sözü" gazetası, ama büünkü günnär hepsi var. Pek çok bu uurda yapêr Mariya Maruneviç adına bilim aaraştırma merkezi, yazıcılar, te biz jurnalistlär, üüredicilär, söleyecäm, terbiedicilär, pek çok iş olêr, hem dä sanêrım, ani bizim dilimiz çok ileri gitti. Ne var, nasıl ileri, kimsä demeer, ani o kalêr bir erdä geeri. Lääzım sade meraklandırmaa gençleri hem uşakları onu üürenmää. Bizdä bu işlerdä yapılêr türlü, deerim, meraklı oluşlar yapêr, kvestlar geçer, türlü intellektual oyunnarı geçerlär. Neredä bizim uşaklar cuvap ederlär soruşlara, angıları baalı Gagauziyaylan, angıları baalı bizim anılmış insannarlan. Da sadecä bölä onnar yavaş-yavaş meraklanêrlar kendi ana dilinnän, kendi istoriyasınnan, kendi kulturasınnan, kendi adetlerinnän. Sanêrım, açan dünnedä ölecek bitki gagauz, o zaman bizim dilimiz, dinimiz, kulturamız hem adetlerimiz kaybelecek. Ne var nasıl söleyäsin jurnalist olarak, bütündän uyêr mı Gagauziya radio televizionunun cümnä kompaniyanın uzmannarına korumaa, ilerletmää hem zenginnetmää ana dilimizi, çünkü burada çalışêrlar insannar avtonomiyanın türlü yaşamak erlerindän. Dialektlär ayırı. Ne var nasıl söleyäsin? Bän söleerim, ani biz savaşêrız gagauz dilindä annatmaa ölä gagauz dilindä, deyecez, nicä insan arasında laf gider, ki bizi annasın insannar. Çünkü biz terminnarlan için çekedärseydik annatmaa, insan bizi annamayacek. Onun için savaşêrız o terminnarı da yapmaa ölä kolay, ki bizi insan annasın. Onun için dialekt tä varsaydı, dialekt laflarını da kullanarsaydık, bizi insannar annayaceklar. Çünkü küüledä dä insannar lafederlär, nicä bizim dädular bizim babular lafedärdilär. Kimär kerä bän dä kendi işimdä, sport uurunda da, çiftçilik uurunda da kimi lafları kullanêrım da, sora anam ya da başkası sorêr: "Bu nesoy laftı?" Deerim, te türk dilindän aldım, çünkü gagauzlarda ölä laf yok. Ama nezamansaydı, beki, bizim babular o lafı sölärmişlär. Ama sora o laf kaybelmiş, da biz onu savaşêrız genä koymaa bizim leksikona, ki bizim insannarda olsun, annaşılsın, neçin biz söleeriz. Kär laf zorsaydı, biz savaşêrız onu açıklamaa, annatmaa, ne o laf, ki insanın olsun taa kolaylıı annamaa, neçin biz isteeriz onu annatmaa. Nicä taa ileri söledim, hem dä nicä bileriz, bir dä halk yok nasıl ilerlesin dilsiz, dinsiz, halksız hem dä kulturasız. Senin bakışına görä, ne taa lääzım yapılsın büünkü günnär, ki bizim ana dilimiz taa üüsek uura etişsin? Bän sanêrım, ne yapılêr, bunnarı biz kabletsäk, ne yapılêr, hem dä bizim uşaklar da, bizim gençlär dä bunnarı kabletsäk, ki bu olacek ii. Yavaş-yavaş, birdän hepsicii olunmêêr. Deyecez, kasabalar da birdän yapılmadı. Bizim Bucamız da, bizim dedelär dä buraya geçtiynän, birdän ne Komradı, ne Kongazı birdän kaldırmadılar. Yavaş-yavaş hepsicii oldu. Onun için, nicä deeriz, neysä, koyduunana taşçaazdan taşçaazın, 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 olêr bütün yapı. Onun için biz dä yavaş-yavaş kaldıracez da, sanêrım, ani etişecez o bayırın tepesinä, açan gagauzça işidecez taa çok okullarda da, deyecez, aralıklarda, sokakta da uşaklar lafedeceklär, oynayaceklar gagauz oyunnarını, nicä biz eveldän oynardık, sesleyeceklär gagauz türkülerini, onnar şindi dä sesleerlär, ama biraz taa az. Onun için yavaş-yavaş, hepsini birdän olmêêr. Yok nicä şindi sölemää, ani biz yapacez bir büük naşsaydı revolüţiya da, всё, te o revolüţiya şindi oldu da hepsicii olacek. Yok nicä ölä olsun birdän. Yavaş-yavaş. Dooru annadıysaydım, ani fundament koyuldu. Şindi sade lääzım adım-adım taa. Biz fundamenti koydu ilk bizim, deyecez, yazıcılar Tanasoglu, Gaydarcı, Baboglu, Mina Kösä, Karaçoban. Sora yavaş, Mariya Maruneviç, sora yavaş-yavaş Kuroglu, Marinoglu, Çebotar çekettilär koymaa dvorçikları. Biz dä şindi, bizim ardımıza da gelennär koyaceklar örtücüyü yavaş-yavaş da, gençlär dä çekeceklär, deyecez, nicä evin içini tertiplemää. Saa ol kendi bakışın için. İsteerim çizgilemää, ani ana dilindä gazetalarımız, nicä taa ileri söledim, var, jurnallar var, sözlüklär var, üürenmäk kiyatları var, terbiedicilerimiz var, üüredicilerimiz var, bilim aaraştırma merkezi var. Hepsi var büünkü günnär, hepsi var üürenmäk için kendi ana dilini. Sanki taa ne lääzım üürenmää hem bilmää deyni gagauz dilini, angısını bizim dedelerimiz korumuşlar da geçirmişlär bizä, bizim ana-bobalarımıza, onnar da kendi sıralarında bizä. Bizim dä borcumuz mutlaka geçirmää gözäl, şıralı, paalı dilimizi uşaklarımıza, unukalarımıza, evlatboylarımıza da sade bölä var nasıl olacek ilerledelim bizim paalı dilimizi. Ne söleyecän, Zina? Ne söleyecäm mi? Şindi isteerim o zaman, senin laflarına görä okuyacam bir şiir. Onun adı "Zor vakıtlar". O yazıldı, şindi yalan sölämeyim deyni, pandemiyadan, açan halis te o zor vakıtlardı. Şindi söleyecäm dä, şindi. Pek zor bastı bu vakıtlar. Urdu üklär üstümüzä, paalılandı hepsi mallar, zeedelendi harcamaklar. Pek zor bastı bu vakıtlar. Uşakları bakêrlar ihtärlar, ana evi dä yıkılêr, küülerin çoyu da boşalêr. Pek zor bastı bu vakıtlar, peydalandı eni laflar, gastarbayter hem magnat, oligarh hem meţenat. Çok diişilmeklär olêr, bütün dünnedä belli eder. İnsan da taa sıkılanêr, inanımızı da kaybeder. Bütün dünneyä zorluk geldi, işsiz çoyu büün kaldı. İnsan kukuş gibi kırladı, yabancı erä o erleşti, yabancı erdä o erleşti. İşleer katır gibi orada, brakıp aylesini burada. Portretleri sıkıp güüdesindä, çok yaş döker aşırıda. Pek zor bastı bu vakıtlar. Klisedä sıkça öter dualar, çetin durêr o ayakta, makar yaşêêr o uzakta. İnanı şeremetli, dooruluu hem cömertlii asirlärlän geçirmiş, bu vakıdadan korumuş. Pek zor bastı bu vakıtlar, ama yaşêêr gagauzlar, komuşularlan birliktä, makar ki krizis dünnedä. Zinaida, ne isteerim sölemää, ani o kadar gözäl öter bizim gagauz dilimiz, o kadar uydurmuşsun, yakıştırmışsın lafları hem sıraları, ani oturardım, hodullanardım. Halizdän söleerim, ani barabar çalışêrım seninnän bu kadar yılların süresindä, ani karşı geldim seninnän çok yıllar geeri. Bunun için söleyecäm ayırı bir saa ol, çünkü pek işçi bir insansın. Herzaman hazırsın yardım etmää başkalarına, bakmadan, ani var kendi işin. Şindi taa bir okuyacam sana bir şiir. Buyur. Sizä. Kim istärdi olmaa Gani? Sıcak yakardı, ter damnardı, Gani sık onu silärdi. Kafası hep düşünärdi, ne zanaat kendisinä ayırsın, da dedi bobasına: Başkan isteerim bän olmaa, ko beni üüretsinnär. Uçakta da işlemää genä lääzım üürenmää. Doktor küçüktän beenärdim, üürenmää dä pek istärdim. Ani, ama ne söleyim sizä, biologiyadan girmeer bişey kafama. Bän kompyuteri beenerim, kullanmaa salt bilmeerim. Saymaa bilerim pek islää, ama becermeerim beştän ötää. Boba, ne olayım, sölä? Bän çok zanaat severim. Kafayı düümää deyni üüredici lääzım gideyim. O da lääzım dünnedä. Çok fayda da onnardan. Da baktı kıynaş boba, sora dedi ooluna: Ölä, çocuum, üürenmektän fayda pek çok, sana görerim yok. Zinaida, te bu peetlerin ötmesindän sora bän istämeerim işitmää, ani biz bulamêêrız lafların maanalarını. Biz lafların maanalarını bulêrız. Kimsey demeer, ani bulamêêrız lafların maanalarını. Zor olêr ölä lafları, angıları biz bulamêêrız. Açıktan söleyecez, ani var bu problema bizdä. Nu, problema var, çünkü deyecez, şindi ne söleyecäm? Var zanaatlar, angıları, deyecez, kalêrlar, deyecez, eski vakıtlardan. Şindi çoyu, deyecez, biz kullanmêêrız, yavaş-yavaş plugu kullanmayaceklar, o laf kalacek istoriyada. Peydalanêr eni laflar, deyecez. Çünkü te çiftçiliktä deyim, kullanêrız no-till, mini-till, strip-till lafları, bu eni tehnologiyalar, angıları çiftçiliktä kullanêrız. Bana deyni, bän annêêrım, çünkü bän bunu üürendim, ne o tehnologiya. Onun için bän savaşêrım insannara da açıklamaa, sölemää, ani no-till, mini-till, strip-till o tehnologiya, açan biz eri pek az süreriz pluglan, makar 15 santim er içinä, çünkü korunsun deyni nemnik erdä. Bu eni laflar. Deyecez, kır insanı, angısı kırda işleer, o bunu annayacek. Ama insan, angısı başka sferada işleer, o annamayacek. Onun için savaşêrız açıklamaa bu lafları da, gelän sıraya onu kullandıynan insan annayacek: aha, bän bu lafı işittim, bän bilerim, ne o. Onun için bän te bu laflar için söleerim. Ani halklararası lafları, deyecez, yabancı laflar. Angılarını kullanêrlar başka devletlerdä. Çünkü isteerim sölemää, taa eni laflar çıkaceklar. Elbetki, elbetki, çünkü durmêêr bişey erindä, tehnologiyalar giderlär ileri, onun için biz dä onnarı kullanêrız. Var, bizim gagauzlar eveldän çoyu zanaatlar, deyecez, topraklan, bizim gagauzlar topraklan pek zanaatlanmamışlar. Onnar için açan, onnar açan geçtilär bu Bucak erlerinä, onnar biraz moldovan laflarını aldılar, deyecez, bizim komşulardan bulgar laflarını, çünkü o burada moldovannar toprak işlärmişlär, onun için çoyu laflar onnardan da bizä geldi. A bizdä korundu o laflar, angıları baalı hayvancılıklan. Makar türk lafları, deyecez, beygir, at, damga, başka koyun, deyecez, deri, tölä laflar, angılarını bizim dedelär kullanarmışlar kırlarda yaşarkana. Ne soy er kaplêêr ana dilimiz senin yaşamanda? Biz küçüktän evdä ana dilindä lafedärdik. Anam, bobam, dädum, babum, malim. Biz her kerä gagauzça lafedärdik. Onun için şindi aylemdä, çünkü kocam moldovan deyni, bizdä taa çok rus dili, ama savaşêrım uşaklarlan da gagauz dilindä lafetmää, pek onu annamêêrlar, ama hep annadêrım, savaşêrım sölemää. Küçük kızım da açan sorêr, ne için lääzımmış ana dilini, bän her kerä söleerim, ani siz, biz sizä onu vermäzseydik, siz dä onu bilmäzseydiniz, o kaybelecek. Halkımız da kaybelecek dä, kimsey bilmeyecek, ani gagauzlar vardı da bu dünnedä. Onun için lääzım, makar bekim diil ölä profesional uurunda, ama deyecez ev uurunda, içeri uurunda lafetmää, bilmää ana dilini. Gagauziya radio televizionunun cümnä kompaniyanın jurnalistin, Gagauziyanın yazıcının Zinaida Kanţırın yaşamak devizi ne soy? Gitmää ileri. Bän, ne dä olmasa, yannışlıklar varkana, bakêrsın kendi yannışlıklarını, doorudêrsın da gidêrsin ileri. Çünkü erindä durarkana bişey diişilmeyecek. Çünkü kolegalarım göstererlär, programa yaklaşêr sonuna. Taa bir sıra açıklasana, neçin herbir insan lääzım bilsin kendi ana dilini, üürensin onu? Bän isteerim sölemää, ani aşırıda yaşayan gagauzlar da koruyêrlar kendi dilini, lafederlär dä onda. Çünkü onnar da sayêrlar, ani biz bir küçük halkız. Da neredä dä biz bulunmasak, dünneyin herbir köşecindä gagauzlar unutmayaceklar adetlerini. Bilerim, Polşada da bizim Raisa Kirilovskaya yaşêêr, o büün dä orada master-klaslar götürer gagauz imeklerindä. Büün dä annadêr gagauzlar için. Büün dä gagauz dilindä çalêr türlü türküleri, annadêr onnara bizim kulturamız için. Bu en önemli, açan insan yaşamayarak burada, ama aşırıda götürer kendi kulturasını, tutêr gagauz dilini, adetlerini. Bu en önemli. Çok saa ol, Zinaida, ani buldun vakıt, bakmadan, ani senin dä sıkı işin büün var. Şindi isteersin gitmää başka yaşamak erinä, yazmaa deyni haberleri hem dä programayı. Allah baaşlasın uzun sana ömür, kaavi saalık hem dä bizim ana dilimizi taa çok yıllar ilerledäsin. Bän dä söleerim sizä, Polina Dmitrievna, saa ol. Ani siz verdiniz bana, deyecez, yol bu uurda. Çünkü sizin yardımınızlan hem başka kolegaların yardımınnan, Valentina Danilovnanın yardımınnan, çünkü o da bizi universitettä üüretti. Sizin yardımınızlan biz dä kalktık bölä üüsek uura. Deyecez, üüsek uura diil en üüsää, en üüsää taa var kalkmaa, üürenmää çok. Nicä deerlär, ne kadar yaşêêrsın, o kadar da üürenersin. Deyecäm, rus dilindä совершенству предела нет. Te bizdä dä hep ölä. Nesoy da enilik peydalanêr, biz dä onu savaşêrız üürenmää, bizim siiredicilerimizä dä göstermää. Te bölä paalı laflarlan başarêrız büünkü Gagauziya gün-gündän programasını. Saygılı siiredicilerim, Gagauziyanın yaşayannarı, taa bir sıra isteerim getirmää sizin aklınıza, ani büün bizdä studiyada bulundu benim kolegam, Gagauziya radio televizionunun cümlä kompaniyanın korrespondenti hem dä Gagauziyanın yazıcısı Zinaida Kanţır.